Ynne ka sngi heipor kamwa 5 waje janmiet, ka Village Defence Party, VDP, ka chnong Sonapyrdi wa em ha East Jaintia Hills District, da yoh ki wow kem ya uwi u nong Bangladesh u wa da psiah pyrchah aiñ na Bangladesh cha India, lyngba ki chnong khappud ka India Bangladesh. Da yoh wow kem ya uni heipor wa ka VDP Sonapur dang lai leh patrolling ki hapoh ki thaiñ ka chnong, hei yakhmat u President ka VDP u Boykmen Mynthoy, wa u Assistant Secretary u Stephan Damre, ryngkat ki nayik wa ki volunteer ka VDP. Hadien wa da yoh kem, da takit ya uni u bru wa da khana wa da wan u na Bangladesh, wei da mut u wow lai cha Ladrymbai. Kamtæ da e kti ya uni u bru cha ki pulit ka Lumshnong yow leh ki yeiwa emkaam. Neiliang ka VDP Sonapyrdi da phylla kawa kammon uni u Bangladeshi da yoh wow psiah cha India ha kam kini ki por wa em i kynad ha Bangladesh. Kamtæ da kyntu leh ya ka sorkar wow pynkhlan ko ya ki bor aiñ wow santri yow pud ha ki thaiñ Sonapyrdi, khnang wa neini chakhmat ki nong Bangladesh ym yoh de ki wow psiah cha India lyngba ki chnong khappud wa em ha ka thaiñ, neibhah wa ki BSF kiwa em hajan yingkieñ Sonapyrdi ym ye ki u kdoh u khum, wei wow khang yei wan psiah kiwa na Bangladesh.